Nyoe lôn deungoe beurita gawat that lagoe Muzakir Manaf ikeuneuk jak peuék referendum lom. Pakon ikeuneuk jak peuék referendum lom? Peue dikarenakan Prabowo hana meunang keu presiden? Ataupun na teukanan dari Fakhrul Razi nyang disideh di Jakarta untuk dikeuneuk pasoe lam krengkeng para-para koruptor mandum? Atawa peue? Hah, nyoe alasan ka beutanya-tanya peue tujuan Muzakir Manaf asée nyan dikeuneuk jak peuék referendum lom. Man barokon peue dipeugét ma deh pakon han dipeuék referendum? Hah, barokon seulama damé MoU pakon han dipeuék referendum? Pakon jinoe ban ka talo Prabowo kana isu lom untuk jak peuék referendum? Peue ka di binatang nyan? Memang binatang dalam PA, binatang dalam PNA nyan bijéh-bijéh pang tibang ban bandum. 95% awak lieh lubo Pancasila, lubo Ibu Pertiwi. Nyan awak PNA, PA maupun soe mantong, ataupun peu kheueh asée nyan dalam keutakutan untuk dicoblos. Sang ilôn syok rasa, nyan asée meubreyok nyan si Muzakir Manaf haram jadah bijéh pang tibang peungkhianat nyan, keumungkinan jih nyan yo deungon su si Fakhrul Razi nyan nyang disideh di Jakarta. Sang ilôn syok ku. Ya, dan pih lom jinoe hana keumeunangan dari Prabowo, maka ikeuneuk peuék lom referendum. Man barokon pakon han dipeuék referendum, peue dipeugét ma teuma? Bak kantô Hermes ideh, bak kantô gubernur, peue dipeugét ma? Pakon han dipeuék referendum barokon? Nyoe jinoe keuneuk jak peuék lom referendum, keuneuk jak keulabée lom bansa Aceh. Biet-biet haram jadah awak kah hai PNA maupun PA. PA cukup bajeueng, cukup meupeungkhianat, nan mantong PA peungkhianat Aceh. Cocok that PA nyan. Jak peugah peujuangan Aceh hana meurumpok jak deungoe bak lôn, lai luweue lôn na inoe peujuangan Aceh. Nyan peujuangan peureté, peujuangan keu pruet ma mandum. Meukawen beujai-jai, inong beujai-jai. Nyan geupeureté awak PA. Inong cukup ramé-ramé. Cukup jai-jai sapo peureté awak PNA, PA. Meunan cit sidroe dua droe awak dalam PNA nyan bui seugot cit nyan mandum. Bui deungon asée hana sa. Saban bandua nyan, saban bandua bui deungon asée meunajih nyan, hanjeuet tapeucaya. Jak peugah keu peujuangan nyoe, keu peujuangan jih, peue peujuangan, keu peujuangan keu pruet ma itu. Hah? Nyoe kana teujual lom keuneuk jak peuék seumangat bansa Aceh, keuneuk jak geurak lom referendum. Sang ka mungken, nyan keumungkinan kayo nyan. Nyan kayo si asée meubreyok nyan si Muzakir Manaf asée nyan, kayo jih nyan. Dan karena na teukanan dari Fakhrul Razi, ya, maka jih kayo peulom ina hana meunang, hana meunang jih nyan si Prabowo, hana meunang asée Gerindra nyan, hana meunang kali nyoe. Nyan maka tujuan asée nyan keuneuk jak geurak lom referendum. Jadi kepada syedara lôn banmandum, bék that neudeungoe ié-ié kayat musang peureté bijéh-bijéh pang tibang nyang dalam PNA maupun PA. Beh? Bék that neudeungoe syedara lôn. Nyan asée munafék nyang meuka lheueh dimeujanji barokon na peunah diteupati lé peureté bijéh-bijéh pang tibang nyan. Hana syedara meutuwah, nyan isu haba maméh sagai, bék that neudeungoe peureté-peureté kaum munafék dum ka inoe di Aceh. Nyoe beucik peusampoe adak meujeuet peureté asée PA saboh beudijaweueb video beucik nyoe. Nyang karena ditujukan video nyoe nakeuh keu si Muzakir Manaf bijéh pang tibang, bijéh Belanda pang tibang, bijéh hana tateupeue bijéh nyan, bijéh dalam PA dum. Hana tateupeue bijéh, aléh bijéh Fir'aun dum aléh peue. Meunyoe kon, meunyoe bijéh Islam hana mungken dilupakan darah syuhada dan hana mungken dilupakan peujuangan indatu. Ditem jak meudamé deungon musoh. Ha? Abusyik hana seunang até deungon awak PNA maupun PA. Nyan peureté Iblih bandua nyan. Bandua Iblih. Nyoe keunyoe nyang peureulée Abusyik peusampoe syedara meutuwah. Teurimong gaséh bri that. Assalamualaikum.